Lari division in particular, Mutuati, that same zone. Nake seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua aiweta kana ĩvinda ya atongoi kũendeea kũneenea ĩũlũ wa ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ, isionĩ ii sya Tsikuru nĩ ithelu, na yu nĩ ĩvinda ya mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo katĩ wa ene nthĩ. Kũvithũkĩwa nĩ bandits na andũ maitũ mũonza kũawa in one single attack nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Na nyenda kwasya seneta wa kaunti ya Kitui, nĩkwenda kĩla ve ũneeni waĩ ũneenwa na atongoi ĩũlũ wa aĩthi ma ngamĩle kaunti ya Kitui nĩwaneeniwe. Kĩla kĩtialĩte yu nĩ serikali kwosa hatua ila syaĩlĩte nĩ kwondũ wa kũsianĩa andũ maitũ na mbanga sya kũawa nĩ aĩthi ma ngamĩle. Ĩngĩ kĩoo ainenge mũvĩa wa ũsesei mĩthenya mũonza kũtumany'a mũuo mbee wa ene nthĩ ma isio ii kwĩyosea mĩao mokonĩ moo. Nĩenda nĩmanye kuma kwa Waziri Murkomen na President William Ruto. Yu andũ masukumwa kũvika, masukumiwe mavika. What are they supposed to do? Nenda kũlya andũ maitũ ma kwa Kamali. Kya mbee nĩmene pole kwa families ila syaisya mũko. Na nĩmea atĩ ĩvinda yu yangĩle kũvika. Yaani twatialya vandũ vanini mũno ĩvinda yangĩle kũvika. Twĩ andũ maitũ ĩ. Yu nũndũ serikali yĩtũtetheesya, nĩtwĩtetheesye. And when we get there, Murkomen na Ruto, kwĩketha kũseo. Kwa oyu, ngala kũlya andũ maitũ methĩwe na mũuo. Mena woo ũla mena w'o, ingĩ wĩtũ mena w'o, onakwa nĩw'ĩte w'o nĩw'ĩte. Na tũinenga Murkomen matukũ mũonza kwĩsĩla kwa DCC wa Mwingi North na County Commissioner wa Kitui. Nyie ta seneta wa kaunti ya Kitui, I want to see action. Kavindanĩ kau, mũvĩa wa volisi kwĩsĩla valũa ĩla yoneka nĩ vilingi wa maũvoo nĩwaumanĩa ĩvithũkĩa ĩĩ ĩla ĩnatie andũ mũonza me akw'ũ na ũmwe na maũmĩsye mai. Mũvĩa ũũ wĩathana kwosa matambya kũsyĩmana na nzangili ila itwaisye kĩĩ na kũtumany'a mũuo isionĩ ii sya Tsikuru. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo kuma Mwingi, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩmaendeeie na ũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto, maimũweta ta ũtethukĩĩasya kĩĩo kya ene nthĩ. Maineenea kauntinĩ ya Mombasa mũthenyanĩ wa mũthya wa ndambũka yoo kĩsũanĩ, atongoi aya nĩmawetie kana yu nĩmamũkwatĩte nesa President William Ruto kĩla ngalĩko, maivũthĩĩsya ũneeni wake wa kũmeta ta mate na agenda ya kũmateea ene nthĩ. Angelina Muse na maũvoo. Neena mũthenya wa katatũ na wa mũthya wa ndambũka yoo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, atongoi aa nĩmaendeea na kũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto, mawete kana mayĩvikĩĩa kũeka kũmũkosoa nĩ kumana na ũtongoi ũtaĩlĩte. Na mimi Riggy G nimesema hata wewe hutalala. Vile hatulali, hata wewe utafanya nini? Si umeona vile nimemsukuma? Umeona masikio yake? Imefanya nini? Sasa, jana alikuwa hapa kwetu analia, "Oh, mimi ninaambiwa nipigie mtu magoti ndio nipate kura. Oh, nimuoshee vyombo. Oh, mimi siwezi pigia mtu magoti. Mimi siwezi osha vyombo ya mtu yeyote." Wacha nikwambie Kasongo, Wakenya wanasema hata ukipiga magoti utaenda nyumbani. Kadi. Mimi niko kadi, wewe uko kadi. Ukishachukua hiyo kadi yako, fuatilia kwa makini. Huenda wewe umesajiliwa, umechukua kura yako hapa Bamburi, kisha unapata jina yako iko Garissa. Kwa hivyo wakati utafika uchungu, hakikishe mahali umechukua, mahali unapigia kura yako, uje upekue pekue, uangalie, kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza wanataka kusema Kenya kwisha, lakini tunakataa. Hawatamaliza Kenya. Kwa hivyo Nĩmawete kana ũtongoi wake wĩthĩĩtwe wa kũmavinyĩĩa ene nthĩ na kumya mawatho ũtesaa kũanĩsya. Ukiosha watoto wetu, utaenda wapi? Ukitaka tuangalie mambo yako Kasongo, tunaweza kuwa na mazungumzo. On one condition, Kasongo. Ile vijana ya Gen Z uliua, uwafufue, alafu tunaweza ongea. Si ndio? Si iko namna hiyo? Si afufue vijana? Na nimemwambia Rais wa Jamhuri ya Kenya, hata kama mimi ndio nilikuwa katika mstari wa mbele kukutetea, kukuombea kura, haya ambayo serikali yetu inafanya si ya haki, hata mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu hatufanyi vizuri baada ya kudanganya wananchi. Ni kweli, si kweli? Nĩmaelesye kana yu Akenya nĩmanoete na makoĩva vala yu maweta kana mayĩvikĩĩa kũsyoka ĩtina nzikaĩonĩ syoo sya kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Mimi niliondoa corporal punishment. Hii corporal punishment ingerudishwa, tumchape Ruto sawa sawa. Si namna hiyo? Kwa kuharibu elimu anachapwa. Lakini sasa haiwezekani. Ile ingine ni kuleta ushuru usioaminika. Huwezi, ukiwa wewe ni mfanyikazi na unalipwa mshahara wako, nusu ya hiyo mshahara inaenda kwa mfuko ya Kasongo. Sasa hii ndio ameleta umaskini na mambo mengi. Ahidi atawainua, awatoe bottom, awapeleke wapi? Up. Watu wa mkokoteni na mahasla. Kile kitu alipeleka up sio ninyi watu wa chini. Yeye mwenyewe ndiye alipanda juu ya mti kama Zakayo na ushuru wake. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina. President William Ruto nũvũthĩĩisye ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua ayasya kana vai mũtongoi o na ũmwe ũtonya kwĩthĩwa ĩũlũ wa silikalĩ. Ĩngĩ nĩwaeleisye kana ndeĩsa kumĩw'a mwĩao wa kũmũinamĩa kana kũthũkũma ungu wa Gachagua, aithingĩlĩĩla kana ũtongoi nĩ kũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ ti kũmbany'a andũ aingĩ mbee wa ũsakũani ũkĩte. Aineenea ndeto ithi kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kanisanĩ wa Magumoni Presbytery, Rubate Parish kũũya Chuka, kauntinĩ ya Tharaka Nithi, vala ũmũkathĩĩie mũnini wake Kithure Kindiki kwa kĩla ũkĩtie ũthũkũmi wĩ mwanya silikalĩnĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Leaders who they lead with. President William Ruto nĩwaweta kana vai mũtongoi waĩlĩte kwĩyia ĩũlũ kana kwĩyonany'a e ĩũlũ wa silikalĩ, ĩthingĩlĩla kana kĩla mũtongoi nĩ lasima aumye ũthũkũmi wake kwĩ mwene nthĩ ũte na siasa. Ũneeni wake wĩoneka kwelekela ngalĩko ya ũlei, vala President waweta kana ndesa kũnyenyekea kũla kwĩ ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, no kana akwate kura sya ngalĩko ya Kĩĩmanĩ. Tuko na watu sasa hii Kenya, wao ndio kusema kila kitu. Wanataka kutuambia ya kwamba wao ndio wanajua everything. Wanataka kuamua nani ataongea kwa mazishi. Wanataka kuamua ati watatoa ruhusa, ati mtu akitaka kwenda mahali fulani, lazima waombwe ruhusa. Ati hata mtu anaenda kuona rais, lazima amuombe ruhusa. Ati wanatuambia wataamua nani atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi, nikiwa rais wa Kenya, wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely. Yaani tumefika hapo. Ruto nĩwathingĩlĩla kana kĩla mũtongoi ena ĩvuso ya kwonany'a ũthũkũmi wake kwĩ Akenya, ayongela kũweta kana namo ene nthĩ nĩmo mena ũtonyi wa mwisho wa kũnyuva atongoi masisye ũthũkũmi woo. Kila mmoja wetu ambaye ni kiongozi, tengeneza sera, kuja uzia wananchi. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani ako na sera ya kubadilisha Kenya. And I want to promise you, they will not succeed in slave ownership. They will not succeed in the dictatorship they want to install in Kenya. And hakuna magoti watapigiwa. They will decide nothing. They will lead nobody. They will lead nowhere. And they will lead nothing. Kwa ũvande wake, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, ũla wakũnwa maleve nĩ President William Ruto, nake nĩwaweta kana Ruto ena yanya ĩnene ya kũsyoka ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte, kwa kĩla waweta kana kĩĩ kĩumanĩte na ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu. This man, Professor Kithure Kindiki, is a man of a moment like this one. Ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa kujituma, ni mtu mwaminifu. You have taken responsibility and you have said very clearly, the buck stops with you, even for the hardest assignment that our country would want to achieve. No wonder you have told us that you are setting us on a path to develop our country into the first world within a single generation. And I believe that that vision and that journey is possible under your leadership. Ayongela kũweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu kwĩsĩla mĩradi ya maendeeo na kũalyũla ũthũkũmi wa mwene nthĩ nĩw'o mũsingi wa kũmatongoesya Akenya kumya ũamuzi ũnyuvanĩnĩ mũnene ũla ũkĩte mwaka wa 2027. Sio lazima ujitangaze kiongozi. Kazi yako kama kiongozi ndio itafanya wananchi wakutambue na wakutangaze kama kiongozi wao. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi ma Linda Mwananchi nĩmatambũkie mũsyĩnĩ wa Kisumo na kĩuutani kĩnene vala mathokiw'e nĩ ũtalo mũnene wa aatĩĩi moo. Ndambũkanĩ ĩno nele kwilĩĩlawa kũtambaĩka ĩtina wa amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza kũtangaasa kana ndĩkaendeea. Nĩyĩendeeie na ũu vala atongoi aa maendeeie na ũleana na ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA, maiweta kana ũla waĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ mũtũtia Raila Odinga nĩwatangaasĩte kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya mũteti ũmwe kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027. Ndongoi ithi nithingilĩĩile kana yĩsa ũthũkũma na President William Ruto nũndũ nĩwaemiwe kũatĩĩa wĩw'ano ũla UDA na ODM mekĩte wa kwaĩlya maũndũ ma ũtongoi, o tondũ Mwaka Mweũ ũkũtũelesya. Atongoi aa matongoew'e nĩ seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino, ũndũ ũmwe na ngavana wa kaũnti ya Siaya James Orengo nĩmathandĩka mũsyĩnĩ wa Kisumu na kĩuutani kĩnene. Aa maivĩtĩla malelũnĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ ũyũ, vala meetĩkĩla ngethi sya awanda na ala meyumĩlĩtye kũmathokya, na vala mambĩĩie kũtwaĩĩsya ũmbano kĩsionĩ kya Kondele. Huko juu mnaniona vizuri? Hapo mnaniona vizuri? Hapa nyuma mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati kina nani? Nyinyi ni wapenda demokrasia. Mtu akuje aseme yake, aende, mwingine akuje aseme yake, si ndio? Ndongoi ithi nĩsyaweta kana iyĩsa kũthũkũma na President William Ruto nũndũ nĩwaemie kũatĩĩa wĩw'ano ũla kyama kya ODM na kya UDA syeekĩie mwakanĩ mũvĩtũku. Mimi ndio niliandika hiyo mkataba, naijua nje na ndani. Mnanielewa nyinyi watu? Tuliandika pale kwenye huo mkataba kwa sababu watu wa Kisumu, watu wa Kisumu ndio wamepigwa zaidi na polisi. Tuliambia William Ruto baada ya kuandika huo mkataba, hatutaki vijana kubebwa ati kwa sababu umeandika kitu kwa Facebook. Wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi, wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang, wakaenda wakamnyongea ndani ya cell kule Nairobi. Na hiyo siku, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hiyo siku waliua Albert Ojwang, ndio siku Sifuna alitangaza kwamba huo mkataba hauna maana tena. Baba aliniambia, hakuna siku sisi kama watu ambao tunaamini kwa haki, sisi ambao tunalinda wananchi, sisi watu ambao tunajua kwamba maslahi ya mwananchi lazima iwekwe mbele, hakuna siku tutatembea na wakora kama Mheshimiwa William Ruto. Haiwezekani. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino ayoneka kwĩtangaasa ta we ũkoselela kamũtĩ ka ũtongoesya ĩlembeta ya Nyanza. Nake ngavana wa Siaya James Orengo ayĩilĩĩla ũtongoi wa kyama kya ODM. Na kijana yeyote ambaye ako hapa, if you are not on the table, break the table. If you are not on the table, if you are not on the table. Baba hakukuwa mwoga. Tulikuwa tunauliwa na baba. Tulikuwa tunapigwa tear gas na baba. Tulirushwa marisasi na baba. Chopa karibu ianguke nikiwa na baba. Na baba saizi hayuko. Wakati alipokuwa, babu alikuwa anasema, baada ya baba ni, Nilikuwa nasema sikusema. Na hata akiketi chini, nilikuwa nasema sikukuwa nasema. Alafu saa hizi hawataki kusikia hiyo. Nataka niulize watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, kiongozi wenyu ni nani? Kiongozi wenyu ni nani? Kiongozi wenyu ni nani? Wacha nione kwa mikono. Na mimi nimetangazwa rasmi kama acting party leader ya ODM. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula nĩwendie atongoi kũĩmĩa mũuo na ũũmwe vate kũtwaĩĩsya ũteti wa kĩmena, ũkavila na numangano. Ũneeni wake wendanisye na wa ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ya Senate Aaron Cheruiyot na mũyumbe Kimani Ichung'wa ala moonekie maitũla mũtĩ atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei maimaweta ta mena ũteti ũte mwaĩlu na wa ũtũlonga mũuo wa Kenya. Maneeneie kĩĩ kũya kauntinĩ ya Vihiga kyathĩnĩ kĩmwe kya mũvothi wa kanisa. Boni Mũtisya nũtũmbanĩisye maũvoo. Spika Moses Wetangula aweta no nginya ateti va Kenya matwaĩĩsye ũteti ũte na numangano, ngavano na ũtonya kwĩkĩa nthĩ ĩno ya Kenya thĩnanĩ. Aimata ateti kũneena kĩla kĩtonya ũtethya mwene nthĩ vate kũthathya kĩmena na kwananga mũuo. For Kenya to develop to the next level, we must have consistent, persistent leadership ambayo inaangalia sera za kubadilisha nchi. Hapana siasa ya kutukanana, kucomplain kila mahali, kila ukipita umebeba chuki, umebeba chuki mpaka sura inaanza kubadilika. Hiyo ndiyo Kenya hatutaki. Tunataka Kenya ya upendo na wananchi kukaa pamoja, vile nyinyi mmekuwa hapa. Tunataka tuwe na umoja. Hii Western yetu hii yote, jamii zote za Kenya ziko hapa. Utapata jamii kutoka Central, kutoka Pwani, kutoka Ukambani, kutoka Turkana, na sisi wenyewe. Tumekaa kwa amani kwa sababu sisi ni Wakenya. Na lazima kila wakati tusiwapatie nafasi watu ambao wanaeneza siasa ya chuki, siasa ya ukabila na siasa ya mapendeleo. Ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ya Senate, Aaron Cheruiyot, nake aimatũla mũtĩ atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, eweta kana methĩĩtwe na kĩmena na kũneenea President William Ruto naĩ kĩndũ kĩla kĩtaĩlĩte. O ta ũu, ayongela kana atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei mombanĩtw'e nĩ mũndũ ũmwe vaa Kenya kũendeea na ũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto. Unaona Kenya hii kwa sasa, viongozi wengine wameweka taifa letu katika mambo ya aibu. Mpaka unasikia mhubiri anahubiri, anatuambia tuache maneno ya matusi, kwa sababu kuna watu wameshukisha heshima ya uongozi. Mtu anapanda juu ya gari na hakuna kitu ambaye wanaongea kuhusu. Kazi ni kumtusi na kumkejeli rais. Lakini mimi ninapenda kuwaambia nyinyi, muendelee na matusi, rais aendelee na maendeleo, mtakutana na wananchi hapa mbele. Mwananchi anajua kutenganisha kati ya broker na viongozi, kati ya watu wanapanga maendeleo na watu ya matusi, ambaye hakuna kitu yoyote. Na unajua, msichanganikiwe. Hii kikundi ilikuwa Vihiga na wale wengine wa kabila walikuwa Mombasa, sponsor wao ni mmoja. Ũũ ũyendany'a na mũyumbe Kimani Ichung'wa, ũla waendeea na ũvũthĩĩsya ũteti wa ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua, aiweta ta wĩthĩĩtwe ayũthothea ene nthĩ na kũmatavya maũndũ mataĩlĩte. Nikija mimi kama kiongozi kuwaomba kura, nisije kuwaambia mambo yangu, mambo ya kuwachochea wewe dhidi ya ndugu yako. Nije na ajenda nikuambie. Naona akienda Murang'a anasema, "Oh, sijui mama wa Maua alikuwa amesema nisifike hapa, nimefika." Anatoka hapo akienda kwingine, anaenda Ukambani, anasema, "Oh, CNN ameniandikia message, akaniambia nisifike hapa na Mheshimiwa Kalonzo." Mambo tu ya kuchochea Wakenya. Jana nimeona wameenda Mombasa. Ni matusi dhidi ya familia ya Waziri Joho. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Amwe ma atongoi ma kyama kya UDA nĩmavyaĩie itheka nzeke sya kana ene nthĩ maikethĩwa na ũtonyi wa ũkũna kula mwakanĩ wa 2027, ĩtina wa kwĩkonĩa na ũsakũani ũla ũnatwaĩiw'e wa kana wa matukũ 23 mwei ũũ wa kana mwakanĩ o ũũ. Ũũ ũyũka ĩtina wa nzeke kũweta kana ũsakũani ũũ ũtwaĩiw'e ta nzĩa ĩmwe ya kũya kula. O ĩngĩ, atongoi aya matongoew'e nĩ mũyũmbe wa tene wa Mbooni nĩmakũlilye ene nthĩ maikamũvũthye President William Ruto kavindanĩ kaa ũendee na ũmanyaĩĩkĩsya lĩu wa ũtethyo, o ũndũ ũmwe na kũmaetea mĩlati ya maendeeo. Titus Makau nũkũtũelesya. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ũsakũani wa kyama kya UDA, atongoi kuma kyamanĩ kĩĩ nĩmavyaĩe itheka nzeke sya kana ene nthĩ mayĩthĩwa matonya kũkũna kura. Ũũ ũyũka ĩtina wa nzeke kũnyaĩĩka iwetete kana ũsakũani ũũ ta ũnaĩ ĩmwe ya nzĩa ya kũya kura ũsakũaninĩ wa 2027. Kũi siasa syĩkw'o. Siasa nĩkakũna mwai mwaka ũyũ ũngĩ na kũkethwa campaign. Na ĩndĩ propaganda sya aĩ wakũna kula oyu, ndũkakũna. Ĩĩ, aũme asu kĩla kĩũmatelemya nĩ wĩa wa vathei. Atongoi aa nĩmenda ene nthĩ makwate silikalĩ mbau ĩvindanĩ yĩĩ ya ũthũkũmi nĩ kana maendee na kũkwata mĩlati ya maendeeo. Vala menda ene nthĩ maikaatĩĩe ndeto sya amwe ma ateti ala mekũneena ĩvindanĩ yĩla silikalĩ ĩendee na kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ. Vala ĩngĩ menda mũsumbĩ ndakavũthw'e nĩ kana ndakalee kũmaetee maendeeo. Siasa nĩ mũtw'ĩka mũnene. Na nĩmwĩsĩ nĩwũkĩte va? Siasa nĩmwĩsĩ nĩwũkĩte va? Siasa kĩwanza kĩĩ nĩkyo kyatw'ĩkie kya kumangĩa mũngĩ Ruto. Mũtwĩsye va yu banga Ruto va? Nake elo nũe motwĩkĩe yo lami. Nara. Wanewa kĩla ũkwete ya nũikilye. Kana nara. Na wanewa kĩndũ, uma kĩndũ ndũkale. Uma kĩndũ nũithi wĩkala nyũmba nũikilya. Lakini talika kĩndũnĩ kya maendeeo, ti kwenda ĩtho ĩla andũ makwetye va. Au nĩtwewana nesa? Kana nĩneena na ĩndĩ? Nĩtwewana nesa? Kaĩ ũtũvũĩa ngũĩ andũ ala mwĩ vaa ma Kakuthi. Ethĩwa mwĩsĩ kĩndũ kĩla tĩkwete vaa nĩ kĩndũ kĩte kya ĩthaũ. Yu nĩtĩnengiwe kĩao, nĩtĩnengiwe lami. Na ĩndĩ mũndũ ayũka ũtwĩa Ruto must go, na itũ tĩkwete kwĩkĩwa kĩao kĩĩ kĩ namba ũthela. Twĩasya must go aendete va? Na mbo twĩkĩe kĩao na athela ĩndĩ ũka ũtũtavye ngewa ĩsu. Hapana chesi. Ithyĩ ta andũ ma Mbooni, etha ve serikali ĩtũtethetye ĩmwe nĩ ĩno. Nĩwona lelũ wa Tawe Ĩtanginĩ? Yu tiasya nĩwendee, nĩmũnonie syao syĩ vaa syendee. Nũnatũnengie lami ũngĩ wa kuma Wote kwĩsĩla Watuka, Kako, Kavingo, mpaka Ngolunĩ. Na no, we, yu ũmanthe wa contractor wambĩĩe kĩwa lami. Mwei ũũ twĩkwata. Nũnatũnengie kĩla kĩao kĩ vaa kwa ngewa ya 1.8 billion atwakĩe. Atũnenga soko wa Mbumbunĩ 75 million. Atũnenga Kalawa ĩngĩ 75 million. Kĩla ngwenda ũmwĩa nye nĩenda ũtũngĩe mũsumbĩ nũndũ nũlilikanĩte Mbooni. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩlio mbungenĩ kya Mbooni kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Ũla wa minista mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩwendie amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa mĩthenya ĩla ĩtialĩte ya nzama ya IEBC kwĩyandĩkĩthya ene nthĩ nzikaĩonĩ sya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa 2027, no kana kũsakũa atongoi ala mekwona matonya kũete maendeeo kwoo. Aineenea kanisanĩ wa AIC kanisanĩ kũũ Mũlolongo kauntinĩ ya Masakũ, Yumbya ĩngĩ nĩwendie ndongoi kũtwaĩĩsya ũteti wĩna mũuo. Aimenda kũlea kũtũma amũika kũlw'a nduuthĩ kana kwananga mĩkutano, o ta ũu aikũlya amũika kũlea kũtũmĩka nĩ ateti na kwĩkon'ya na maũndũ ala me kĩeleelonĩ kya kũmatethya. Daniel Mwongela na maũvoo. Sikana yu vatialye mĩthenya ya ũtala nĩ kenda ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya kwa akũni ma kula yĩla ĩnatwaiwe isionĩ sya ndũanĩ yĩthele, ndakũlya amũika matũmĩe ĩvuso yu nesa na kũendeea kwĩyumĩlya kwa wingĩ. Wiki hii nimeshughulika kuwa hapa Athi River, na mimi nimeshuhudia kwamba uandikishaji wa kura hauendelei mzuri. Leo nimeabudu hapa Mlolongo, hapa Kasina, na nimepata nafasi ya kuzungumza na rika. Ningependa kutoa wito kwa our youth. Muda umebaki kidogo sana. Sasa ule wa rapid registration ya voters inaisha tarehe 30 mwezi wa April. Hiyo ni next week. Kwa hivyo youth wote tafadhali, wale ambao wako na vitambulisho, mchukue hiyo nafasi ili muweze kuchukua kura, ili muweze kuparticipate katika uchaguzi ujao. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala ĩngĩ waendeea na ũthingĩla vata wa amũika kũendeea na ũlũlũmĩĩlya mũuo na kũsekaseka atongoi ala maendee na ũthyũũko mayĩtya ivĩla nĩ kenda maumye ũtwi ũla waĩlĩte. Jambo la pili ni kwamba naomba wanasiasa wote, wale ambao wanaendesha siasa na kuomba kura, waombe kura kwa amani, wabembelezane. Hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya kuorganize vijana wetu, kukua katika hali ya goonism, kuchapa watu, kupiga watu, kukimbizana na wenzenu. Kila mtu anapaswa kupewa nafasi ya kuomba kura na kuuza sera zake. Kwa hivyo vijana wetu, nawasihi, msikubali kuingizwa katika mambo ya kuwa goons na wanasiasa, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuwatumia. Msitumike, mkubali, mchukue kura na mpigie wale ambao hata hawataki ghasia. Kwa hivyo ni vizuri wanarika wachukue nafasi yao na wajitokeze, waunge mkono wale ambao wanastahili kuungwa mkono. Aneena nthĩnĩ wa ũneeni na andĩki ma maũvoo vaa nza wa kanisa wa AIC Kasina, vala wethaa akwatĩanĩa na Aklĩsto ala angĩ kyathĩnĩ kya ũthaithi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, nĩ kana mĩthenya ĩlĩ mbee wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC kũvinga ĩseso ya ũandĩkĩthya na wanda wa akũni eũ ma kula, malembeta ala makwataa mbau silikalĩ na ala ma ũlei maendee kũkwatana mĩmeo kwa kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ kĩthitonĩ kya kwĩyĩkĩĩthya ũsindi ũsakũaninĩ wa mwaka twathi. Ĩlembeta ya Rift Valley yĩla ĩkwataa mbau President Ruto nĩyo ĩtongoetye kwa ũandĩkĩthya yĩatĩĩwe nĩ ya Central na Ũkambanĩ, ala atongoi mayo me ngalĩkonĩ ya ũlei, vala kambi wa President William Ruto wĩkĩie kambi ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kyumwanĩ kĩĩ kũendeea kũmantha ũatĩĩi ĩtina wa kũĩma kana kũĩmĩa ũnyanya mũseo na anyanya make ma broad-based kyamanĩ kya ODM ĩlembetanĩ ya Nyanza wakana wa kyumwa kĩĩ. Ngalĩko ya ũlei nayo yĩilũlũmĩlĩĩlya ũatĩĩi wayo ĩlembetanĩ ya Ũkamba mbee wa kwambĩĩa kũvamĩa ngome ya ODM ya Kĩsoanĩ wikendi mũthelu. Ngalĩko ii syelĩ iitiĩwa kũng'ang'anĩa ũatĩĩi ĩlembetanĩ ya Ilovi, ĩla yĩkwatĩw'a kũvita mbee wa kula milioni 3 kũivikĩĩa ũsakũaninĩ ũsu. Mũlei Mũlinge na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ena mũĩkĩĩo mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũkũnewa kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ũlei masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka twathi. Ene nthĩ 152,271 nĩmaminĩte kwĩyandĩkĩthya ta akũni maimbya ma kula kuma kĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. Nthĩnĩ wa ĩseso ya ũandĩkĩthya wa akũni maimbya ma kula vala kaunti ya Machakos ĩtongoetye kwa akũni maimbya 65,616, yĩatĩĩwe nĩ ĩla ya Kitui na 58,380 na ĩndĩ kaunti ya Makueni na 36,275. Namba ĩĩ yongela akũni ma kula kuma milioni 1.6 ala methĩĩtwe vo ũsakũaninĩ mũvĩtu kũvikĩa milioni 1.8 mĩthenya ĩlĩ mbee wa ĩseso yu ya mĩthenya 30 kũvingwa nĩ nzama ya IEBC. Harambee! Wewe Ruto wewe! Ĩlembeta yĩĩ Ũkamba ongeletwe kaunti sya Embu, Meru, Tharaka Nithi na Isiolo, kana ĩla yĩtawa ĩlembeta ya umĩlonĩ wa syũa yĩnaandĩkĩthya maimbya ma kula 260,329. Vala yĩ namba ilĩ kũandĩkĩthya maimbya ma kula ĩtina wa ĩla ya Rift Valley ĩla ĩnaandĩkĩthya 513,442. Na ĩndĩ namba itatũ yĩ ĩla ya Central na akũni maimbya ma kula 222,849. Vaa Rift Valley yĩ wĩ wa kĩũteti wa President William Ruto namo atongoi anene ma ngalĩko ũlei ala nĩ Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua maumĩte malembetanĩ ma Eastern na Central Kenya. Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. Aisye kĩlungu kya kula sya ĩlembeta ya Mount Kenya ĩla yamũtetheesye kwosa kĩvĩla kya ũpresident William Ruto ethĩĩtwe metho kũendeesya ũnyanya wake na ĩlembeta ya Nyanza kwĩsĩla mũvango wa broad-based. Ũnyanya ũla ũnaĩ ũnalikanganga na ngusanĩsyo kumana na mũvango wa kyama kya UDA kwenda kũũngamya ateti malembetanĩ onthe ala kyama kya ODM kĩkuma. Ĩtambya yĩĩ yĩthotheea wũmbano wĩ mwanya wa anyanya aa ma broad-based bomanĩ ya State House wakana wa kyumwa kĩĩ vala kamiti yĩ mwanya ya kũkũna landa makuku aa ĩnaseũviw'e. Sisi tuko katika serikali ya broad-based. Hatuwezi kutoka kwa hiyo serikali. Lakini kama kuna shida, tutazungumza. Hiyo ndio demokrasia, si namna hiyo? Baba alituacha katika serikali ya Hata wakitutukana, hata wakisema sisi ni nini, hata wakisema sisi ni nini, lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Wewe umeserve one term bunge, ukaserve quarter term kama deputy president, uko na experience gani ya siasa ya kuadvise chama ya miaka 20 hapa Kenya? Uko na akili gani? Kila siku wanga, kila siku wanga, Junet, sijui Oburu, wachana na sisi. Wewe shughulika na chama yako ile ya Village Party. O na ũu wĩ vo, President William Ruto ndaaĩsa ĩtĩkĩla kana ũatĩĩi wake ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩwatheeie, vala Wakatano na Wathanthatũ ũnaseũvisye kambi kauntinĩ ya Murang'a ĩlembetanĩ yĩu. Vaa yĩtĩĩa kĩw'ũ kĩthithu ndeto sya ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua syuma kauta mbĩtu kĩsionĩ kya Ol Kalou kauntinĩ ya Nyandarua, sya kana Gachagua nĩwe mũtongoi wa Mount Kenya. Hakuna mtu atanitisha Murang'a hii. Mimi nimekuwa rafiki ya watu wa Murang'a, na mimi nimepangana na watu wa mulima vile mimi nilianza karibu miaka 20 iliyopita. Kuna watu wanafikiri ya kwamba watakuja kunipigia makelele, ati waniletee matusi, ati wanikejeli, ati nianze, ati nipoteze barabara. Mimi nataka niwaambie hawa watu, mnapoteza wakati yenu. Mimi na hawa watu wa mulima tuko pamoja, chanda na pete, na tunasonga mbele pamoja, na tutabadilisha Kenya tukiwa pamoja. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nake atongoesye atongoi ma ngalĩko ũlĩ kwa ndambũka ya mĩthenya ĩlĩ kĩatĩanĩsyo kauntinĩ ya Kitui kũlũlũmĩĩlya ũatĩĩi woo. Mbee wa kwambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo ĩlembetanĩ ya Kĩsaũnĩ, vaa ũyumbe woo wĩ ũmwe wa one term na President William Ruto nĩwaemwete kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Isu nĩ sikaũnĩ sya kũlũlũmĩĩlya na kũvena kyama kya ODM ĩlembeta yĩĩ ya Kĩsũanĩ. Ruto, Ruto, tutakushinda. Na tuna sababu nyingi. Ajenda ile nambari 1, Wakenya wamechoka na uongozi wa Ruto. Kwa hivyo hiyo ni ajenda muhimu zaidi. Turudishe katiba, nchi iwe ni nchi inatawaliwa na katiba. Kwa hivyo Ruto, jiandae. Tunasikia unapanga ukishindwa utakatalia Ikulu. Wakenya watakuja kukutoa huko. Hata huyu Ruto mwenyewe alikuwa amewekwa kamba hapa, nikamtoa akienda ICC. Sasa tunamwambia, ukiendelea na tabia ya kusema vijana wa Kenya wapigwe risasi, bila shaka tutakurudisha ICC. Wewe ujue hivyo. Hiyo tabia hiyo ya kusema watoto wauawe, we are documenting every occurrence. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Saa 1 syatilĩka ndatĩka 7, na ĩndĩ ũsu nĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndatĩka mbũthũ, mũndũ Isal Shabeti na kwatwĩtha kĩũtĩ ũnengeleelya maũvoo ala manenganĩtwe ĩthangũnĩ ya The Daily Nation na ĩthangũnĩ ya The Standard. Ndũkathi vaasa.